Bonjour chers abonnés de TorahBox, je suis heureux de vous retrouver aujourd'hui pour une nouvelle émission de Musique sur TorahBox Music, l'émission dans laquelle on va écouter ensemble les nouveautés de la musique chassidique, de la musique juive qui sont sorties. Et bien évidemment, toutes ces nouveautés, vous pouvez les retrouver sur l'application de TorahBox Music. Alors cette application, elle est extraordinaire parce que de 1, elle est gratuite et illimitée. De 2, vous pouvez ajouter là-bas tous les titres que vous avez aimés dans cette émission. C'est-à-dire, là on va écouter les titres, je vais vous donner le titre, vous le recherchez sur l'application, vous mettez un petit cœur dessus, hop, il s'ajoute à votre playlist. Et aujourd'hui pour notre premier titre, je vous ai choisi Moti Weiss. Moti Weiss, c'est un chanteur assez jeune, mais qui a sorti déjà énormément de tubes qui sont connus du grand public, qui ont eu un succès phénoménal. D'ailleurs, je suis sûr que vous connaissez Marshavot Tovot. Marshavot Tovot. Ben ça, c'est à lui. Voilà. Et aujourd'hui, la chanson que je vais vous présenter, c'est Ani Lo Yodea. Je ne sais pas. Alors en fait, cette chanson, elle peut nous parler à tous, parce que des fois dans la vie, on passe des épreuves, on passe des moments où on ne comprend pas pourquoi. On ne comprend pas ce que c'est. Des fois, on peut se demander, mais que nous veut Hachem? Vers où va-t-on? On ne le sait pas. Qui le sait? Hachem le sait. C'est la chanson qui va nous chanter. Écoutez bien les paroles. מי יודע למה זה נגמר? בדרך כלל אין לו כזה נשבר. דווקא כשהייתה לי בהירות כזאת, השתבשו לי כל התוכניות. מי יודע למה זה קרה? מה הוא מתכנן, מה הוא רצה? אומרים שזה קשה כמו קריאת ים סוף, לקחתי את הזמן יד צפוף. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. אז מי יודע למה הלב נסדק? אין קפיצת הדרך הקבק. לא נגלה לי אליהו הנביא, אוצר סתרים רציתי להביא. מי יודע מה יהיה מחר? איך אני מתחיל מההתחלה? מביט אל השמיים, מחפש תשובה, מבקש את אור הלבנה. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. יש חלום אחד שהוא שלי, ומנגינה אחת מחכה רק לי. בכל דבר יש רגע מאושר, גם כשהים סוער אני ממשיך ושר. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. מי יודע? אני לא יודע. מי יודע? השם יודע. C'était Moti Weiss avec Ani Lo Yodea. Vous pouvez la rechercher sur l'application de TorahBox Music et vous allez aussi tomber sur tous ces tubes, bien évidemment. Pour le prochain titre, aujourd'hui, je vous ai choisi un nouveau concept. Ce concept-là, il s'appelle le Kulululam. Alors, c'est deux mots qui ont été joints en un seul mot. Vous avez le mot à l'intérieur Kulam et le mot Kululu. Alors, Kululu, c'est un onomatopée qui veut dire chanter. Ok, et là en fait c'est tout le monde qui chante ensemble. Le chef d'orchestre sur ce Kulululam, c'est Israël Sosna. Israël Sosna, c'est un des plus grands noms d'orchestre dans la musique chassidique, dans les mariages en Israël. Il a réuni plus de 3000 Bachouré Yeshivot pour chanter tous ensemble une chanson dont les paroles, c'est « Je demande à Hachem de venir résider dans sa demeure »
tous les jours de ma vie. Alors écoutez ça parce que c'est magnifique, il y a à l'intérieur une chorale aussi des fois qui est partie en canon, c'est-à-dire qu'il y a une partie de la chorale qui démarre et ensuite l'autre partie qui reprend par derrière. Et au milieu, vous avez une surprise qui vous attend. Allez tous ensemble!
C'était Israël Sosna avec cette chorale magnifique. Alors juste pour vous donner le deuxième titre qu'on a écouté à l'intérieur, Tatale Kum Shoy Nahen. Tatale, c'est mon papa, Papounet. Viens parmi nous. Tellement de temps qu'on t'attend, que le Ham Israël t'attend. C'est une chanson, je peux vous dire une chose, il n'y a pas un mariage dans lequel aujourd'hui je ne la chante pas. Dans tous les mariages, à ce moment-là, c'est le feu dans la salle parce qu'elle a un rythme et des paroles qui sont prenantes. Pour la prochaine chanson, je vais vous présenter un chanteur qui émerge, Itzik Weingarten. Alors, son nom il est encore plus difficile à écrire qu'à prononcer, mais vous allez quand même le retrouver, vous cherchez Itzik. Je suis sûr que dans la liste, vous allez le retrouver. Et la chanson, elle se nomme Ata Tashir. Tu vas chanter. Tu vas chanter, tu vas crier. Alors même si crier, c'est pas chanter, mais tu vas chanter et crier. Je vous invite, on est prêt, on écoute. כי כל מה שהיה מזמן לא משנה ליום שכאן והאמת בסוף תפתיע, תפתיע. בתוך הלב בוערת אש וזה גורם עוד לבקש את כל האור שברקיע. למה נפלת? לא משנה כי קמת, התחלת מחדש. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. היא נחשפת אל האור כמו מנגינת כינור שתפציע. אתה תצעק, אתה תצעק, כי הלב עוד מחובר חזק אל האבא הטוב שרק אותך ישמור ויושיע. תמיד הכל מובן, תיקח איתך ניגון ישן וזה יאיר לך בדרך, בדרך. יום יבוא כבר תוכל לראות שיתגשמו כל התקוות ושוב תזרח לך השמש. נפלת, לא משנה כי קמת, התחלת מחדש. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. היא נחשפת אל האור כמו מנגינת כינור שתפציע. אתה תצעק, אתה תצעק, הלב עוד מחובר חזק אל האבא הטוב שרק אותך ישמור ויושיע. אתה תשיר, אתה תשיר, הנשמה שלך רוצה לשיר. היא נחשפת אל האור כמו מנגינת כינור שתפציע. אתה תצעק, אתה תצעק, כי הלב עוד מחובר חזק אל האבא הטוב שרק אותך ישמור ויושיע.
Et c'était Itzik Weingarten avec Atatashir. Alors, si des fois tu tombes dans la vie, tu as eu des échecs, ça change pas pourquoi. Le principal, c'est que tu te relèves et que tu continues. Pour notre prochain titre aujourd'hui, on a Abba. Abba, c'est un titre de Avraham Fried et Harry Hill. C'est un duo. C'est un tube de l'année 2022 qui a reçu plusieurs prix sur les chaînes de radio israéliennes. On va l'écouter ensemble. Les paroles, c'est juste de se souvenir que dans tous les moments, Akadosh Baruch Hu, Hachem, notre papa, il est là, il nous protège et il fait attention à nous. שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, יום ידעתי. אבא, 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 מלך העולם. אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, יום ידעתי. הוא שומר עלינו, הוא אוהב אותנו, הוא אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, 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 מלך העולם, מלך העולם. נו, מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, יום ידעתי. אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, ידעתי. Geit mir schön nach heim, geit mir schön nach heim. Melech, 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 zurück in Heider geit. Nur zu dir ich ständig läuft, nur zusammen bei dir in Häuf. Dachte, yo, dachte. Father, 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 to you we sing and pray. To you we sing and pray. You never, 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 never turn away. שוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, תחתה. אוי, C'était Avraham Fried et Harry Hill avec le titre de Abba, Papa. Pour notre prochain titre, on est avec Yaakov Shweki. Yaakov Shweki et le titre Les David. Les David Hachem Ori Veishi. Alors les paroles de cette chanson, c'est un psaume, c'est un Perek Tehilim que David Amelech a écrit avant de sortir en guerre.
et dans lequel il demande à Hachem de ne pas avoir peur de ses ennemis, d'avoir les forces, peu importe les situations où il va se retrouver, que Hachem soit avec lui pour combattre. La mélodie de cette chanson, c'est une mélodie que j'aime particulièrement. Elle m'a touché énormément. Et surtout, l'interprétation, elle est magnifique. C'est tout simplement du Yaakov Shweki. לדוד השם אורי ואישי, אורי ואישי ממי ירא. השם מעוז חיי, אי ממי יפחד, אי ממי יפחד. אם תחנה עלי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני פותח. גם כי אלך בגז על מוות, לא אירא רע. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כי אתה עמדי. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כי אתה עמדי. לדוד השם אורי ואישי, אורי ואישי ממי ירא. השם מעוז חיי, אי ממי יפחד, אי ממי יפחד. ואם תחנה עלי מחנה, לא יירא ליבי. אם תקום עלי מלחמה, בזאת אני בוטח. גם כי אלך בגז על מוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כי אתה עמדי. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, כי אתה עמדי. גם כי אלך בגז על מוות, לא יירא רע, לא יירא רע. אוי אוי
אתה עימדי. C'était Yaakov Shweki avec Les David, ce titre que vous pouvez bien évidemment retrouver sur l'application de Torah Box Music et l'ajouter à vos favoris. Moi je l'ai déjà fait parce que c'est vraiment une de mes chansons favorites. Pour le prochain titre aujourd'hui, on va écouter une chanson qui est une reprise d'un titre français, d'un tube français. Ce tube il s'appelle Papa Outé. Il a été repris par Chaim Israël et Berry Weber. Chaim Israël, c'est un chanteur israélien que vous connaissez déjà certainement, je vous l'ai déjà présenté plusieurs fois. Berry Weber, c'est un chanteur américain. Vous pouvez aller le découvrir sur l'application de Torah Box Music et découvrir tous ses titres. Il a aussi pas mal de tubes. Maintenant, sur cette chanson, on va parler un petit peu. Alors, elle est intéressante parce que quand on regarde les paroles du chanteur à l'origine qui demande Papa Outé, dites-moi d'où il vient, comme ça je saurai où je vais. Ça, c'est les paroles à l'origine de cette chanson. Et alors, des fois, c'est peut-être cette question qu'un juif devrait se demander. Dites-moi d'où je viens, comme ça je saurai où je vais. C'est marqué dans le Pirkei Avot, d'où un être humain vient et où est-ce qu'il va. Il va retourner. À l'intérieur de cette chanson, on cherche papa. On cherche papa, il est où? Papa Outé. Tout comme cette chanson qui a été faite en français, un enfant qui cherchait son papa. Ben là, en fait, dans la vie d'un Ben Israël, on a un seul père. Alors, notre papa, il n'est pas parti au travail. Notre papa, il est avec nous toujours. Il sait tout ce qui se passe chez nous sans même nous parler. Parce qu'il est là avec nous chaque jour et il nous soutient. On l'écoute ensemble. שקשה והלילה לילה ארוך עם הלב כואב ובוכה אתה לא רואה את הסוף ונופל למה אתה נופל לא יודע איך לעלות ושואל את כולם שואל מי יודע מה לענות ילד חפש את פאפה הכל אצל פאפה אבא פאדר אוי ואתה תזיז את פאפה חפש את פאפה וצעק אליו ותקרא האם הסתרת את פניך ממני פאפה אוטה פאפה אוטה פוטר וביסטי פוטה אוטה פאפה אוטה איפה אתה Father where can I find you I wanna see you I wanna feel you אוטה פאפה אוטה פוטה תחזיך תחפוטה שקשה והלילה לילה ארוך עם הלב כואב ובוכה אתה לא רואה את הסוף ונופל למטה נופל לא יודע איך לעלות ושואל את כולם שואל מי יודע מה לענות ילד חפש את פאפה הכל אצל פאפה אבא פאדר אוי ואתה תזיז את פאפה חפש את פאפה תצעק אליו ותקרא האם הסתרת את פניך ממני פאפה אוטה פאפה אוטה אוטה דיביסטי פוטה אוטה פאפה אוטה איפה אתה Father where can I find you I wanna see you I wanna feel you אוטה פאפה אוטה אוטה תחזיך תחפוטה איפה אבא חפש את פאפה הכל אצל פאפה אבא פאדר אוי ואתה תזיז את פאפה חפש את פאפה הכל אצל פאפה תצעק אליו תקרא יאי פאפה חפש את פאפה הכל אצל פאפה אבא פאדר אוי ואתה תזיז את פאפה חפש את פאפה הכל אצל פאפה תצעק אליו תקרא יאי פאפה
J'espère que vous avez apprécié cette adaptation de la chanson Papa Outé, interprétée par Chaim Israël et Berry Weber. Pour notre prochain titre, on va vous présenter un nouvel artiste, Moshe Feld. Moshe Feld, c'est pas seulement un chanteur, il a composé et écrit le prochain titre qu'on va écouter. Attention, ça a été en 2021 une des chansons les plus vues et les plus écoutées dans la musique chassidique. C'est un mashal, une parabole, d'un père qui n'attend que le jour où son fils va revenir à la maison. Et il lui dit « J'attends le jour où tu vas revenir, ce jour où les rues seront habillées en habits de fête. » בדבני יקירי, כי שומר אני את כל שבילי תלאות הדרך שתמיד עברת, ואין מילים בפי לתאר אהבתי אליך בן יקר, אוצרו של אבא. על כיסי יושב ומחשב כל צעדיך, גם אם רע הנסתר על הנגלה, ומחכה ליום בו תתגשם אהבתנו, ובהיכלי אבוא ואראה. שרק יבוא אותו היום, שרק יבוא, בכל הרחובות תלבשו חג, שתעלה אותה תפילה שתעלה, ותחבר אותנו אל מקום חדש. שרק יבוא אותו היום, שרק יבוא, בכל הרחובות תלבשו חג, שתעלה אותה תפילה שתעלה, ותחבר אותנו אל מקום חדש. קשיי הדרך ורוצה אתה בהם לככם שם, ובכל מאודי מכוון אליך אבא, גם מתוך הערפל של העולם, וברגעי הירידות שם יתקרבו דרכנו, נחזק ידיי, שלח לי הסולם, ומחכה ליום בו תתגשם עתירתנו, ואבוא אליך יחד עם כולם. שרק יבוא אותו היום, שרק יבוא, בכל הרחובות תלבשו חג, שתעלה אותה תפילה שתעלה, ותחבר אותנו אל מקום חדש. שרק יבוא אותו היום, שרק יבוא, בכל הרחובות תלבשו חג, שתעלה אותה תפילה שתעלה, ותחבר אותנו אל מקום חדש. שרק יבוא, בכל הרחובות תלבשו חג, שתעלה אותה תפילה שתעלה, ותרומם אותנו אל מקום חדש. Que ce jour vienne enfin, que ce jour approche, ce jour-là où les rues se revêtront d'habits de fête. C'était Moshe Feld, alors cherchez-le sur l'application, ajoutez-le à vos chanteurs favoris, comme ça vous allez pouvoir écouter ces nouveaux titres qui sont sortis. Je crois que la semaine prochaine il en a encore un nouveau qui sort. C'est un talent à découvrir. Pour le prochain titre de cette émission, on va écouter ensemble Nemuel Arosh et Chaim Israël.
Chaim sur la chanson de Ziv HaKodesh. Alors, cette chanson-là, elle est particulière parce que les paroles, elles viennent vous apporter un message dans la vie de tous les jours. Il y a certaines fois, on se retrouve confronté à est-ce que je vais faire une bonne action ou pas. Alors, il faut savoir une chose, que si on fait une bonne action, on peut acquérir un monde de bienfaits. Okay? Yaakov connaît Olamo Besha'a Achat. Yaakov, c'est le Ben Israël, il peut acquérir son monde futur en un seul instant. Et ensuite, la chanson nous dit « Les bienfaits du monde futur ne sont pas comparables à tous les bienfaits présents sur ce monde-ci. » Et donc, imaginez-vous des fois vous avez peut-être une petite hésitation. Qu'est-ce que je vais faire? Qu'est-ce que je vais gagner aussi? Bon, ça va, c'est vrai que c'est une bonne action, mais... Eh bien, souvenez-vous que grâce à cette petite action, vous allez pouvoir acquérir le Ziv HaKodesh. כי אפשר לאדם בעולם הזה להיות כמלאך לרגעים, להיות כמלאך לרגעים וליהנות מזיו הקודש, וליהנות מזיו הקודש. כי אפשר לאדם בעולם הזה להיות כמלאך לרגעים, להיות כמלאך לרגעים וליהנות מזיו הקודש, וליהנות מזיו הקודש. בכל תענוגי העולם הזה, כי היינו חפץ, כי היינו חפץ, נגד עונג של דבקות האדם ליוצרו, האדם ליוצרו C'était Nemuel Harosh et Chaim Israël pour cette chanson tellement jolie. Et en fait, j'ai un message à transmettre, à faire passer ici à Nemuel, si tu nous écoutes, parce qu'il parle français. Vraiment, continue à nous donner des chansons comme ça qui nous procurent tellement de plaisir et qui sont tellement jolies. Et pour Chaim Israël aussi, si déjà j'ai un message. Ani mchake lirota behofa'a beParis, j'attends de te voir un concert à Paris. Parce qu'il n'y a pas une émission
de Torah Box Music dans laquelle il n'y a pas une de ses chansons qui passe. C'est un artiste, ça fait 20 ans, plus de 20 ans qu'il chante, 25 ans qu'il chante, et tous les mois on a encore des nouvelles chansons à lui qui sont des tubes, qui passent sur toutes les radios israéliennes. C'est un artiste vraiment qui nous procure un plaisir énorme. Pour la prochaine chanson, on va écouter ensemble Akiva Turgeman. Akiva qui était en concert à Paris justement il y a juste quelques semaines. Alors c'est le plus gros tube de Akiva qui s'appelle Rak Od Rega. On va l'écouter ensemble. Les paroles, je vous laisse découvrir. On y va. היי, זה אני כאן, שר אליך, מחפש מילים יפות, להאיר בי את הלילה, לסדר קצת מחשבות, מרגיש שקצת איבדתי את הדרך, החיים שלי קצרים מדי, בשביל לחיות אותם בערך. אבל באמת שמתחת 1000 מסכות אני עוד ילד עם עיניים בורקות, בא אליך בידיים ריקות, מחפש אותך בכל העיר, רץ במעגל כבר אין לי אוויר, רק עוד רגע והבוקר יאיר. זה אני כאן, שר אליך, וצריך מילה טובה, שתמיס בי את הפחד, שארגיש מעט קרבה, כמו שדה שמתרגש לגשם, גם המבול הזה שבי, עוד ייכנע לקשת, אבל באמת, שמתחת 1000 מסכות, אני עוד ילד עם עיניים בורקות, בא אליך בידיים ריקות, מחפש אותך בכל העיר, רץ במעגל כבר אין לי אוויר, רק עוד רגע והבוקר יאיר. מתחת 1000 מסכות אני עוד ילד עם עיניים בורקות, ובא אליך בידיים פתוחות, מחפש אותך בכל העיר, רץ במעגל כבר אין לי אוויר, רק עוד רגע והבוקר יאיר. C'était Akiva Turgeman avec son titre Rak Od Rega. Alors, pour tous ceux qui ne le connaissent pas encore, mais qui connaissent déjà le chanteur Ishaï Ribo, vous êtes à peu près dans le même style. Ishaï Ribo qui a lancé comme ça un nouveau style dans la musique juive religieuse. Et il y a des nouveaux chanteurs qui sont nés ces dernières années, qui sont vraiment dans son sillon. Et d'ailleurs, comment peut-on parler de Ishaï Ribo sans passer une chanson à lui ? On va écouter le titre de Ishaï Ribo, Nafshi, avec Moti Steinmetz. Bien sûr, je vous invite encore une fois à vous rendre sur l'application de Torah Box Music, dans laquelle vous allez pouvoir retrouver Akiva Turgeman qu'on vient d'écouter, Ishaï Ribo et Moti Steinmetz qu'on va écouter. נפשי, נפשי חמדה
חמדה בצל ידיך אוי לדעת אוי לדעת אוי לדעת כל רסודיך נפשי נפשי חמדה חמדה בצל ידיך אוי לדעת אוי לדעת אוי לדעת כל רסוידך ירב ירב נא שיחי שיחי עליך כי נפשי תרוג כי נפשי תרוג אליך ירב ירב נא שיחי שיחי עליך כי נפשי תרוג כי נפשי תרוג אליך נפשי אוי נפשי חמדו חמדו בצל ידיך אוי לא דס אוי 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 לא דס אוי לא דס כל רסוידך נפשי נפשי חמדה חמדה בצל ידיך אוי לדעת אוי לדעת אוי לדעת כל רסודיך נפשי זרוג אליך ירב ירב נא שיחי שיחי עליך Chers abonnés, c'est sur cette chanson-là qu'on va se quitter dans cette émission pour aujourd'hui. Et j'espère qu'on se retrouvera très bientôt pour notre prochain rendez-vous, donc la semaine prochaine. N'hésitez pas à nous envoyer un mail avec vos suggestions, vos remarques, vos encouragements. Et bien sûr, rendez-vous sur l'application de Torah Box Music pour retrouver tous les titres que nous avons écoutés cette semaine en illimité. Ajoutez-les à vos favoris, découvrez de nouveaux artistes, des nouvelles playlists, créez les vôtres, partagez vos playlists avec les amis. Je vous souhaite une bonne semaine.